Please accept my humble obeisances, Gurudev. All glories to Srila Prabhupada. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Can we begin Archana? Yes, Guru Maharaj. I can't see the Chinese translator, Guru Maharaj. Sati Mataji, who is doing the Chinese? Gurumani Zaima. I'm here, Maharaj. Okay. Oh, okay. I got you. Thank you. Okay, good. Om Jnanatamrandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Recording in progress. Vanchakaupata Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. We're reading the Krishna book, chapter number 63. Lord Krishna fights with Bāṇāsura. เราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะบทที่63ชื่อว่าสอนให้พระองค์เจ้า Krishna เนี่ยต่อสู้กับบานาสุระ So we heard how Lord Krishna came with his army to fight against the army of Bāṇāsura. เราก็ได้ฟังในตรงที่พระองค์เจ้า Krishna เนี่ยทรงนำกองทัพมาแล้วก็ต่อสู้กับบานาสุระไปอย่างไรบ้าง And Bāṇāsura had Lord Shiva fighting on his side. บานาสุระแล้วก็มีพระศิวะเนี่ยต่อสู้อยู่เป็นฝั่งเขา So at one point, Lord Shiva released a weapon called the Shiva Dwara, which made everything very hot and burned everything in front of it. และมีครั้งหนึ่งเนี่ยพระศิวะเนี่ยทรงปล่อยอาวุธที่ชื่อว่าShiva Dwara. Shiva Dwara. ศิวะจวาระซึ่งอาวุธชนิดนี้เนี่ยรุนแรงมากท่านก็ได้ปล่อยอาวุธชนิดนี้ไป So to counteract that weapon of Lord Shiva, Lord Krishna released the Narayana Dwara, which made everything very cold and froze everything. ซึ่งอาวุธชนิดนั้นเนี่ยเป็นไฟและคริชนาเนี่ยทรงปล่อยอาวุธที่ชื่อว่านารายณ์ออกไปซึ่งเป็นความเย็นก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเย็น So the Shiva Dwara was defeated and he surrendered to Lord Krishna. และศิวะจวาระเนี่ยก็พ่ายแพ้ไปแล้วก็สุดท้ายก็สิโรราบต่อคริชนา All right. So Bāṇāsura, he had left the battle because he'd been beaten by Lord Krishna at one point, and he just had to go off. But he went off to recover, and after some time he came back. แล้วบานาสุระเนี่ยก็ไปฟื้นตัวแล้วพอฟื้นตัวกลับมาเนี่ยก็กลับมาในการทำการต่อสู้เหมือนเดิม So Bāṇāsura, somehow he got his energy, got his confidence back, he got his strength back, and he came to fight again. Bāṇāsura has 1,000 arms, and he came to fight. แล้วบานาสุระเนี่ยก็หลังจากฟื้นตัวเสร็จเนี่ยก็มาต่อสู้เพราะว่ามีมือทั้งหมด 1,000 มือก็เลยพร้อมในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง So this time, when Bāṇāsura came before Lord Krishna, Lord Krishna was sitting on his chariot with different...
No, when Bāṇāsura came on the battlefield, he came before Lord Krishna. Lord Krishna was sitting on his chariot, and Bāṇāsura came with different weapons in each one of his 1,000 hands. แล้วก็บานาสุระเนี่ยก็มายืนอยู่ต่อหน้าคริชนาด้วยแล้วก็โดยมีมือทั้งหมด 1,000 มือของเขาเนี่ย So Bāṇāsura was very angry, and he released each one of his weapons against the body of Lord Krishna. หลังจากแล้วบานาสุระเนี่ยก็มีความโมโหมากแล้วเขาก็ใช้เขาก็ยิงธนูนั้นด้วยแต่ละมือของเขาแล้วเขาก็ยิงไป So Bāṇāsura was firing so many weapons against Lord Krishna, it was like rain falling from the sky. เหมือนกับธนูที่เขายิงไปในลูกศรมันเยอะมากเหมือนกับสายฟ้าที่ตกลงมา So when Lord Krishna saw all the weapons of Bāṇāsura coming before him, Lord Krishna took his Sudarshan chakra to defend himself. แล้วพอคริชนาเห็นว่ามีแบบลูกศรมาเยอะมากเลยคริชนาจะใช้กงจักรสุดาชันเนี่ยในการปกป้องตัวพระองค์ And he used the Sudarshan chakra to cut off the demon's arms. แต่พระองค์ทรงใช้สุดาชันจักรในการตัดแขนของมารตัวนี้ไป He cut off the demon's arms one after another, just like a gardener trims the twigs of a tree. ท่านตัดแขนของเขาเนี่ยเป็นชิ้นๆเหมือนกับคนสวนที่ตัดหญ้า So Lord Shiva was present, and Lord Shiva couldn't do anything to save his devotee Bāṇāsura. พระศิวะเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนั้นแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเพื่อป้องกันเพื่อปกป้องลูกศิษย์ของท่านได้ So then Lord Shiva came before Lord Krishna and began to offer prayers. เพราะฉะนั้นแล้วพระศิวะเนี่ยจึงมาต่อหน้าพระกฤษณาแล้วท่านก็เริ่มถวายบทมนต์ He wanted to offer prayers to pacify the mind of Lord Krishna. ก็อยากจะทำให้คริชนาเนี่ยทรงแบบว่าสงบลงทรงแบบว่ายอมแบบว่าให้อภัย So Lord Shiva said to Lord Krishna, he said, you are the worshipful object of all the Vedic hymns. พระเจ้าเนี่ยก็จะบอกกับพระกฤษณาว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่ควรค่าแก่การบูชาในบทมนต์พระเวท People, one who doesn't know you, they consider the impersonal Brahmajyoti to be the supreme truth. บุคคลที่ไม่รู้จักพระองค์เนี่ยจะพิจารณาว่าบรมโยติที่ไร้รูปลักษณ์เนี่ยเป็นสัจธรรมสูงสุด Because they don't have knowledge of you, they don't know that you existed behind the spiritual effulgence of the Brahmajyoti. You exist there in your eternal abode. พอพวกเขาเนี่ยไม่รู้จักพระองค์ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่รู้ถึงเบื้องหลังและสมีของพระองค์ซึ่งพระองค์เนี่ยทรงประทับอยู่ที่พระตำหนักของพระองค์เนี่ยนิรันดร So Lord Shiva said to Lord Krishna, he said, you are therefore called Parabrahman. เพราะฉะนั้นแล้วพระองค์เนี่ยจงมีชื่อว่าพระบรมัง And these words Parabrahman have been used in the Bhagavad Gita to identify Lord Krishna. พระบรมังเนี่ยใช้ในหนังสือพระกวดกิตาเพื่อที่จะอธิบายพระองค์ Saintly people, saintly persons who have cleaned their heart of all material contamination understand your transcendental form. นักบวชผู้ที่ชำระหัวใจของตนให้บริสุทธิ์จากมลทินทางวัตถุทั้งหลายแล้วสามารถรู้แจ้งถึงรูปลักษณ์ทิพย์ของพระองค์ได้ Although you're all pervading like the sky,
ถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยทรงแผ่กระจายไปทั่วเหมือนกับท้องฟ้า and you're unaffected by any material thing. เราไม่ได้พระองค์ก็เป็นผู้ที่ไร้ซึ่งผลกระทบจากสิ่งที่เป็นวัตถุ Only devotees can realize you, nobody else. เพียงแต่สาวกของพระองค์เท่านั้นที่สามารถรู้แจ้งถึงพระองค์ได้ไม่มีใครอื่น In the impersonal feature of your form, the sky is just like your navel. แนวความคิดที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เกี่ยวกับพระองค์เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยเปรียบเสมือนกับสะดือของพระองค์ And this fire is your mouth. ไฟคือปากของพระองค์ And water is your semen. น้ำคือน้ำอสุจิ And the heavenly planets are your head. โลกสวรรค์เนี่ยคือพระเศียรของพระองค์ All the directions are your ears. และทุกทิศทางเนี่ยคือหู And the earth is your lotus feet. แล้วก็โลกเนี่ยก็เหมือนอุรวีลีพระ The moon is your mind. พระจันทร์คือจิตใจของพระองค์ And the sun is your eye. แล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยคือดวงตาของพระองค์ And as far as I am concerned, I act as your ego. สำหรับตัวข้าเนี่ยปฏิบัติเหมือนกับเป็นอาหังการของพระองค์ Right? Lord Shiva speaking. Lord Shiva said, I act as your ego. พระศิวะทรงตรัสอยู่ตัวนี้แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของความองค์การของพระองค์ The ocean is your abdomen. มหาสมุทรเนี่ยคือท้องของเรา And the king of heaven, Indra, is your arm. แล้วก็เจ้าแห่งสวรรค์พระอินทร์เนี่ยคือแขนของพระองค์ And trees and plants are the hairs on your body. แล้วก็ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ต่างๆเนี่ยเหมือนกับเป็นขนบนพระวรกายของพระองค์ The clouds are the hair on your head. แล้วก็พวกหมู่เมฆเนี่ยเป็นผมบนพระเศียรของพระองค์ And Lord Brahma is your intelligence. และพระพรหมเนี่ยคือปัญญาของพระองค์ All of the great progenitors who are known as Prajapatis are your symbolic representatives. แล้วก็พวกบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่มีชื่อว่าประจาปติเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้แทนของพระองค์ And religion is your heart. และศาสนาเนี่ยคือหัวใจ So the impersonal feature of your body is conceived like this. ลักษณะไร้รูปลักษณ์ของพระวรกายสูงสุดของพระองค์เนี่ยสำเนียกได้ดังนี้ But you are ultimately the supreme person. แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคคลสูงสุด And that impersonal feature of your body is only a small expansion of your energy. แล้วก็ลักษณะรูปลักษณ์แห่งพระวรกายของพระองค์เนี่ยเป็นเพียงภาคที่แบ่งแยกออกมาจากพลังงานของพระองค์ You are like the original fire. พระองค์เนี่ยทรงเปรียบเสมือนกับไฟเดิมแท้ And your expansions are its light and heat. แล้วก็ภาคแบ่งแยกของพระองค์เนี่ยคือแสงแล้วก็ความร้อน So Lord Shiva is offering prayers to Lord Krishna. He says, My dear Lord, since you are manifested universally, the different parts of the universe are the different parts of your body. พระศิวะทรงตรัสว่าองค์พระกวานที่รักถึงแม้ว่าทรงปรากฏอยู่ทั่วจักรวาลเนี่ยส่วนต่างๆของจักรวาลของพระองค์เนี่ยก็เป็นส่วนของพระวรกายของพระองค์นั่นเอง And by your inconceivable potency,
you can simultaneously be both localized and universal. แล้วก็ด้วยพลังที่มองไม่เห็นของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงสามารถที่จะอยู่ทั่วโลกพร้อมกันแล้วก็ In the Brahma Samhita, it's stated that although you always remain in your abode, Goloka Vrindavan, you are present everywhere. ในพระมสมิตาเนี่ยได้กล่าวไว้เช่นกันว่าถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะทรงประทับอยู่ที่โกโลกบรินดาวันเมืองแต่พระองค์ก็ทรงสามารถที่จะประทับอยู่ทุกคนทุกแห่งได้เช่นกัน As stated in the Bhagavad Gita, you appear in order to protect the devotees. ได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระองค์ทรงปรากฏเพื่อปกป้องสาวก So your appearance is good fortune for all the universe. เพราะฉะนั้นการปรากฏของพระองค์เนี่ยจึงเป็นความโชคดีของจักรวาลทั้งหมด All of the demigods are directing different affairs of the universe by your grace. เทวดาทั้งหลายเนี่ยทำภารกิจต่างๆได้ในจักรวาลก็เพราะว่าพระกรุณาธิคุณของพระองค์เท่านั้น So there are 7 upper planetary systems, and they're all maintained by your grace. มันมีระบบดาวเคราะห์เบื้องสูงอยู่ทั้งหมด7ระบบเนี่ยซึ่งได้รับการอนุรักษ์ไว้ในเพราะพระเมตตาของพระองค์ And at the end of this creation, all the manifestations of your energies, all of them will rest in you, all of the different features. At the end of the creation, all manifestations of your energies will rest in you. ในตอนจบของการสร้างนี้เนี่ยปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้นะพลังงานของพระองค์ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของใครก็แล้วแต่มันก็จะจบแล้วก็พำนักอยู่ที่พระองค์ So these manifestations, they may be in the shape of demigods or human beings or animals. They all enter into you. แล้วพลังตรงนี้ในการปรากฏของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเทวดามนุษย์หรือว่าสัตว์ทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายก็จะพำนักพักพิงอยู่ที่พระองค์ And all the immediate and remote causes of the cosmic manifestation rest in you without any distinctive features of existence. แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะมาจบที่พระองค์หรือมาพำนักพักพิงที่พระองค์โดยไม่มีการแบ่งแยก In the final analysis, there is no distinction between you and any other thing on an equal level with you or subordinate to you. เมื่อมีการเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรเนี่ยที่นอกทิศเป็นอิสระจากพระองค์เลยเพราะทุกอย่างเนี่ยก็ล้วนแล้วก็มาจากพระองค์ทั้งนั้น You and any other thing on an equal level with you or subordinate to you. It's all, there's no distinction between anything, between you and all the things subordinate to you. พระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของปรากฏการณ์ทางจักรวาลนี้และทรงเป็นส่วนประกอบของมันด้วยพร้อมกัน You're the cause of this cosmic manifestation and its ingredients as well. พระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของการปรากฏทางจักรวาลแล้วก็ทรงเป็นส่วนประกอบด้วยเช่นกัน You are the supreme whole, one without a second. พระองค์เนี่ยทรงเป็นส่วนที่สมบูรณ์
ทรงเป็นหนึ่งไม่มีสอง So in the material manifestation, there are 3 stages. การปรากฏทางธรรมชาติวัตถุเนี่ยมีอยู่3ระดับ There's the stage of consciousness, the stage of semi-consciousness in dreaming, and the stage of unconsciousness. ก็จะมีระดับจิตสำนึกระดับกึ่งจิตสำนึกในความฝันและระดับไร้จิตสำนึก But Lord Shiva tells Lord Krishna, you are transcendental to all these different material stages of existence. แต่พระองค์เนี่ยทรงพระศิวะก็ทรงตรัสว่าแต่พระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือระดับความเป็นอยู่ทางวัตถุต่างๆเหล่านี้เนี่ยทั้งหมด And you exist in a 4th dimension. พระองค์เนี่ยทรงอยู่ในมิติที่4 And your appearance and disappearance doesn't depend on anything beyond yourself. และการปรากฏและไม่ปรากฏเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งใดเหนือกว่าตัวพระองค์ And you are the cause of everything. พระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง But there's no, you're not caused by anyone. แต่ว่าสำหรับตัวพระองค์แล้วเนี่ยไม่ได้มีแหล่งกำเนิดมาจากที่ไหน You yourself cause your own appearance and disappearance. ตัวพระองค์เองเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของการปรากฏและการไม่ปรากฏเอง And although you're transcendental, in order to show 6 opulences and advertise your transcendental qualities, you have appeared in your different incarnations. แต่ก็เพื่อเป็นการแสดงความมั่งคั่งทั้ง6ประการและคุณสมบัติทิพย์ของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็จะปรากฏในรูปแบบต่าง So you come as a fish, as a tortoise, as a boar, Nrsimha, Keshava, and others. ๆอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยพระองค์ก็จะปรากฏมาในรูปของปลารูปของเต่ารูปของหมูป่ารูปของนรสิงหารูปของเคชวา And by your personal manifestation, you have appeared as different living entities by your separated manifestations. และโดยการปรากฏส่วนตัวของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ทรงปรากฏในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ต่างกัน By your internal potency, you appear as the different incarnations of Vishnu. และด้วยพลังงานเบื้องสูงของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงปรากฏเป็นอวตารต่างๆของพระวิษณุ And by your external potency, you appear as the phenomenal world. แล้วก็ด้วยพลังงานเบื้องต่ำของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงปรากฏในฐานะจักรวาลของโลก On a cloudy day, to the common man's eyes, the sun is covered. ในวันที่มีหมู่เมฆเป็นจำนวนมากเนี่ยในวันมืดเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยก็จะเห็นว่าหมู่เมฆเนี่ยปกคลุมดวงอาทิตย์อยู่ But actually, the sunshine creates the clouds. แต่ความจริงแล้วเนี่ยแสงอาทิตย์ต่างหาก The sun can never actually be covered. พระอาทิตย์เนี่ยแสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถที่จะโดนปกคลุมได้เลย Even the whole sky may be cloudy, but still the sun can never be covered. ถึงแม้ว่าทั้งท้องฟ้าเนี่ยจะมืดไปหมดแต่ก็แสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถถูกปกคลุมได้ So the same way, less intelligent men claim that there's no God. อันนี้ก็บอกไว้ว่าบุคคลผู้มีปัญญาน้อยเนี่ยก็จะเข้าใจว่ามันไม่มีพระเจ้า But when the different living entities show their different activities
when their activities are visible, then enlightened people will see you present in every atom and through the via media. แล้วเมื่อบุคคลที่ด้อยปัญญาเนี่ยคิดว่าไม่มีพระองค์และเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันปรากฏแล้วก็เห็นถึงกิจกรรมต่างๆเนี่ยผู้ที่มีปัญญาเนี่ยเขาก็จะรู้ถึงการมีอยู่ของพระองค์ So your unlimited potent activities are experienced by the most enlightened devotees. กิจกรรมทิพย์ของพระองค์เนี่ยก็เป็นที่รู้และเป็นที่เห็นของสาวกของพระองค์ But those who are bewildered by your external energy identify themselves with this material world. แต่พวกที่โดนมนต์สะกดแห่งพลังงานเบื้องต่ำของพระองค์เนี่ยสำคัญตนเองอยู่ในโลกวัตถุ And this way they become attached to society, friendship and love. เขาก็มีความยึดติดอยู่กับสังคมมิตรภาพแล้วก็ความรัก Then they embrace the threefold miseries of material existence. แล้วก็เขาก็กอดรัดเอาความอยู่กับความทุกข์สามคำลบแห่งการเป็นอยู่ทางโลกวัตถุ And they're subject to all the dualities of pain and pleasure, sometimes drowning in the ocean of attachment and sometimes being taken out of it. แล้วก็อยู่ภายใต้สิ่งคู่ทั้งความเจ็บปวดและความสุขบางครั้งก็ถูกกดลงไปในมหาสมุทรแห่งการยึดติดและบางครั้งก็ดึงขึ้นมา So Lord Shiva is describing about the pain in the material world, all the suffering. พระศิวะเนี่ยทรงอธิบายเกี่ยวกับความยากลำบากความทุกข์ในโลกวัตถุ But Lord Shiva then says to Lord Krishna, he said, only by your mercy and grace can the living entity get the human form of life. แล้วท่านก็กล่าวต่อว่าด้วยพระเมตตาและพระกรุณาของพระองค์เท่านั้นที่ทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยได้รับร่างมนุษย์ So that is a chance to get out of the material condition, material existence. นั่นเป็นโอกาสให้ออกไปจากสภาวะความทุกข์แห่งความเป็นอยู่ทางโลกวัตถุ If a person has a human body but cannot bring his senses under control, then he's carried away by the waves of material desires. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมประสาทสัมผัสของตนเองได้เนี่ยเขาก็จะถูกคลื่นแห่งความรื่นเริงทางประสาทสัมผัสพัดพาไป This way he cannot take shelter of your lotus feet. He cannot engage in your devotional service in that condition. และเช่นนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์หรือว่าปฏิบัติการอุทิศตนในการเสียสละรับใช้พระองค์ได้ The life of such a person is very unfortunate. ชีวิตของบุคคลประเภทนี้เนี่ยอับโชคของมัน And anybody who lives in that kind of life, then they're cheating themselves and cheating others also. และบุคคลที่มีชีวิตอยู่แบบนั้นเนี่ยคือเขาโกงตัวเองแล้วก็โกงคนอื่นด้วย The human society without Krishna consciousness is a society of cheaters and the cheated. สังคมมนุษย์ที่ปราศจากกฤษณจิตสำนึกเนี่ยคือสังคมแห่งคนโกงแล้วก็คนที่ถูกโกง So Lord Shiva continues, he said, you are actually the dearmost super souls of all living entities. แล้วก็พระกฤษณะก็พระศิวะก็ทรงกล่าวต่อว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณที่เป็นที่รักยิ่งของมวลมนุษย์ And you are the supreme controller of everything.
และพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง The human being who is always illusioned is afraid of death. มนุษย์ที่อยู่ภายใต้ความหลงเสมอเนี่ยเขากลัวความตาย A man is attached to material enjoyment, voluntarily accepts the miserable material existence. มนุษย์ที่เพียงแต่ยึดอยู่กับการรื่นเริงทางประสาทสัมผัสอาศัยยอมรับเอาความอยู่ทางวัตถุที่เป็นทุกข์ And this way he wanders after material happiness to try to find some happiness in his senses. ในลักษณะนี้เนี่ยเขาก็จะพยายามแสวงหาความสุขจากการสนองประสาทสัมผัส So this person is the biggest fool, and he drinks poison and puts aside the real nectar. บุคคลเช่นนี้เนี่ยถือเป็นบุคคลที่โง่เขลาแล้วเขาก็ดื่มยาพิษโดยไม่สนใจกับน้ำทิพย์ All the demigods, including Lord Shiva and Lord Brahma, as well as great saintly persons and sages who have cleansed their hearts of material attachment, have taken shelter of your lotus feet by your grace. บอกว่าเหล่าเทวดาทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งพระพรหมพระศิวะแล้วก็นักบุญนักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ชำระจิตใจแล้วก็ไม่ให้ความยึดติดกับทางวัตถุแล้วเนี่ยเขาจะมาพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ And Lord Shiva said, we have all taken shelter of you because we have accepted you as the Supreme Lord and the dearmost life and soul of all of us. ว่าแล้วพวกเราเนี่ยก็ยอมรับพระองค์เหมือนกับเป็นชีวิตและวิญญาณที่รักยิ่งของพวกเราแล้วเป็นของพวกเราทั้งหมด You are the original cause of this cosmic manifestation. พระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดเดิมแท้ของปรากฏการณ์ทางจักรวาลนี้ You are its supreme maintainer. และทรงเป็นผู้อนุรักษ์สูงสุด And you are the cause of its dissolution also. และพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของการทำลายล้างด้วยเช่นกัน You are equal to everyone. พระองค์ทรงมีความเสมอภาคกับทุกคน You are the supreme, most peaceful friend of every living entity. แล้วก็เป็นผู้ที่มีความสงบสุขและเป็นเพื่อนที่ดีต่อทุกมวลชีวิต And you are the supreme worshipable object for every one of us. และพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นจุดมุ่งหมายของการบูชาของพวกเราทุกคน So Lord Shiva prays to Lord Krishna. He said, let us always be engaged in your transcendental loving service. และพระศิวะก็ทรงขอพรบอกว่าขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสในการรับใช้พระองค์อยู่เสมอ If we are engaged in your service, then we may get free from the material entanglement. เพราะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรับใช้พระองค์อยู่เสมอว่าจะทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากการถูกพันธนาการในโลกวัตถุ Finally, Lord Shiva says to Lord Krishna, he said, I may inform you that this Bāṇāsura is very dear to me. และสุดท้ายเนี่ยพระศิวะก็จะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยข้าขอบอกท่านว่าบานาสุระเนี่ยเป็นที่รักยิ่งของข้า He has rendered a lot of valuable service to me, so I want to see him always happy. แล้วเขาเนี่ยก็ทำรับ
ทำการรับใช้ข้าเนี่ยเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นข้าก็หวังแล้วมีความปรารถนาที่จะเห็นเขาเนี่ยมีความสุข Being pleased with him, I have assured him safety. แล้วจากการที่ข้าชื่นชอบตัวเขามากเนี่ยข้าก็เลยให้ความมั่นใจในความปลอดภัยกับเขา So Lord Shiva says to Lord Krishna, he said, Well, let's see. I'll just finish up. So, anyway. muted very much. So Lord Shiva says to Lord Krishna, I pray to you, my Lord, that as you were pleased with his forefathers, Prahlad Maharaj and Bali Maharaj, I pray you will also be pleased with him. แต่ท่านก็จะกล่าวต่อว่าข้าเนี่ยขอภาวนาต่อพระองค์ว่าดังที่พระองค์เนี่ยทรงยินดีกับบัมพบุรุษของเขาอย่างเช่นกษัตริย์ปัลลาดมาราชแล้วก็บาลีมาราชเนี่ยพระองค์ทรงโปรดยินดีกับเขาด้วยเถิด So Bāṇā he was the eldest of 100 sons who were all sons of Bali Maharaj. บานาเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตในบรรดาลูก100 คนเขาโตสุด And Bali Maharaj, he was the grandson of Prahlad Maharaj. Prahlad Maharaj was his grandfather. และบาลีมาราชเนี่ยเป็นหลานของปัลลัดมหาราชปัลลัดมหาราชเป็นคุณตา So Prahlad Maharaj and Bali Maharaj, they were both great devotees. แล้วทั้งบาลีมาราชทั้งปัลลัดมาราชเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ And so now they're praying for the mercy of Prahlad Maharaj. You know, they're asking Prahlad Maharaj. They're asking, don't kill Bāṇāsura. แล้วท่านก็ขอพรให้พยายามบอกว่าอย่าสังหารบานาสุระ To Lord Shiva, he says, "My dear Lord Shiva, Archana, are you there? Hare Krishna Guru Maharaj Hare Krishna Yes, are you there? What's wrong? I don't know your sound stopped after you say so and then I cannot hear anything. We can't hear you. Oh, maybe internet, Guru Maharaj. Can you repeat that? Okay, after Lord Shiva offered his prayers to Lord Krishna, and then Lord Krishna is going to reply. หลังจากที่พระศิวะถวายบทมนต์แบบนี้ให้กับพระกฤษณะแล้วเดี๋ยวพระกฤษณะจะทรงตอบ So Lord Krishna said to Lord Shiva, I accept your statements, and I also accept your desire for Bāṇāsura. หลังจากที่ได้ยินบทมนต์นี้แล้วพระกฤษณะก็บอกว่าข้าเนี่ยยอมรับบทมนต์ที่เจ้าถวายให้กับข้าและข้าก็ยอมรับเกี่ยวกับสาวกของเจ้าบานาสุราด้วย And I know that this Bāṇāsura is the son of Bali Maharaj. And because of that, I cannot kill him. และข้าก็ทราบดีว่าเขาเนี่ยเป็นบุตรของบานาสุราเนี่ยเป็นบุตรของบาลีมหาราชเพราะฉะนั้นข้าเนี่ยไม่สามารถฆ่าสังหารเขาได้ Yeah, Lord Krishna said, I gave a benediction to Prahlad Maharaj that the demons who would appear in his family would never be killed by me. แล้วเพราะว่าข้าเนี่ยได้ให้คำสัญญาไว้กับปราลาดเช่นกันว่ามารตัวไหนก็แล้วแต่ที่เกิดในตระกูลของเขาเนี่ยจะไม่ถูกฆ่าสังหาร So I'm not going to kill Bāṇāsura. แล้วเพราะฉะนั้นข้าจะไม่ได้สังหารบานาสุรา But I've cut off his arms so that he doesn't have so many arms because he had 1,000 arms. So I've left him with 4 arms. แต่ข้าเนี่ยจะเพียงแค่ตัดแขนของเขาไปแล้วกันเพราะว่าแขนเขามีเยอะมากเป็นพัน
ข้าจะให้เขาเหลืออยู่ประมาณแค่4 แขนพอ When he had 1,000 arms, he was too proud. So now I've made him a bit humble. ตอนเขามีเป็นพันเนี่ยมือเป็นพันเขาการมากเกินไปฉันต้องสั่งสอนเขาเนี่ย And Lord Krishna also said that Bāṇāsura was maintaining a large number of soldiers for his army. So they were a burden on this earth. So I have killed them all. พระกฤษณะก็ทรงตรัสว่าบานาสุระเนี่ยเขามีทหารเนี่ยกองทัพของเขาเนี่ยใหญ่มหึมาเกินซึ่งมันเป็นภาระของโลกข้าก็เลยได้สังหารเขาไปหมดแล้ว So by killing them, I've reduced the burden on the earth. จากการที่สังหารเนี่ยก็ทำให้ข้าเนี่ยได้ทำให้โลกใบนี้เบาลง So now Bāṇāsura has only 4 arms remaining. So he will remain immortal. He won't die. He'll be unaffected by material pains. ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เหลือ4 แขนแล้วเขาเนี่ยก็จะเป็นอมตะแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากความเจ็บปวดทางวัตถุ I know he's one of the chief devotees of Lord Shiva. พระองค์ก็ตรัสว่าข้ารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสาวกชั้นนำของท่าน So Lord Krishna told Lord Shiva, you don't have to worry that he need not have, you don't have to have any fear about any danger to his life. แล้วก็ท่านก็ให้คำยืนยันเจ้าไม่ต้องกลัวแล้วนะต่อไปเนี่ยจะไม่มีสิ่งที่ต้องกลัวอีกต่อไปในส่วนนี้ So in this way Bāṇāsura was blessed by Lord Krishna. ในลักษณะนี้เนี่ยบานาสุระก็ได้รับพรจากพระกฤษณะ So he came before Lord Krishna and he bowed down before him and touched his head to the ground. แล้วท่านก็ทรงก้มลงกราบพระกฤษณะแล้วก็ใช้ก้มศีรษะลงแตะไปที่พื้น And Bāṇāsura also arranged to get his daughter Usha along with Aniruddha, who was Lord Krishna's grandson. And he brought them on a nice chariot. แล้วเขาก็จัดงานให้นำเอาอุชาธิดาสาวแล้วก็อนิรุดดาเนี่ยมานั่งราชรถอันสวยงาม So then Bāṇāsura presented Usha and Aniruddha before Lord Krishna. แล้วก็เอาทั้งคู่เนี่ยมาถวายให้กับกฤษณะ Because Aniruddha had been taken a prisoner by Bāṇāsura and he was kept in the prison, in the jail. เพราะว่าอนิรุดดาเนี่ยโดนบานาสุระจับไปติดคุกไว้แล้วตอนนี้ก็ออกมา So after this, Lord Krishna he took charge of Aniruddha and Usha, and he arranged for them to get nice dressing and get well taken care of. แต่กฤษณะก็ทรงดูแลอนิรุดดากับอุชาเป็นอย่างดีทั้งความมั่งคั่งแล้วก็ทรงให้พรต่างๆ Actually, Usha was already opulent because of the blessings of Lord Shiva. ตอนนี้อุชาเนี่ยมีความมั่งคั่งอยู่แล้วเพราะว่าได้พรจากพระศิวะ So they took them back to go back to Dwarka. ก็เอาพวกเขากลับไปที่ดวาริกา So in the front they had a division of soldiers to protect Lord Krishna and all the Aniruddha and all the people. They all went together to Dwarka, and in the front they had an army of soldiers to protect them. แล้วก็เริ่มขบวนก็เริ่มเสด็จแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็มีพวกกองทัพทหารคอยปกป้องคุ้มครอง And all the people of Dwarka, they got the news that Lord Krishna was returning with Aniruddha and Usha. So they were very excited. They wanted to greet them and welcome them. แล้วพอทุกคนเนี่ย
ที่ดวารากาได้ข่าวว่าอนิรุดามากับอุชาอยู่ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับพวกเขา And the whole city was decorated very nicely. Every corner of the city was decorated with flags and festoons and garlands. แล้วทุกๆมุมของเมืองเนี่ยก็ได้รับการตกแต่งอย่างดีมีพวงมาลัยดอกไม้มีธงประดับ And all the big roads and crossings were cleaned and sprinkled with sandalwood pulp and mixed with water. แล้วก็ถนนสายใหญ่ๆเนี่ยก็เต็มก็สะอาดชำระด้วยมีการฉีดด้วยไม้กระแจจันผสมก็หอมไปด้วยทุกคนทุกที่มา And everywhere there was a fragrance of sandalwood. แล้วทุกที่เนี่ยก็มีกลิ่นหอมของดอกกระแจจัน And all the citizens of Dwarka, they all joined with their friends and relatives to welcome Lord Krishna. แต่ประชาชนทุกคนเนี่ยมากันเพื่อนๆแล้วก็ญาติๆมาต้อนรับพระองค์เจ้าคริชนา And they welcomed Lord Krishna very opulently and very jubilantly. แล้วก็ต้อนรับคริชนาแบบด้วยความมั่งคั่งเป็นอย่างมากยินดีรึกเริง And they all blew conch shells and beat drums and blew bugles. มีการเป่าหอยสังเป่าเขาวัวกัน So this is how Lord Krishna returned to his capital, Dwarka. อย่างในลักษณะนี้เนี่ยคริชนาเนี่ยก็ทำให้ไปดวารากาก็คือกลับที่เมืองดวารากา So Sukadeva Goswami told Maharaj Parikshit that this pastime of the fight between Lord Shiva and Lord Krishna is not at all inauspicious. It's not like ordinary fights. แล้วก็สุกเดวสามีก็ทรงให้ความมั่นใจแก่กษัตริย์ปริชิตว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยการต่อสู้ระหว่างพระศิวะกับองค์กฤษณาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคลแต่อย่างใดมันไม่ใช่การต่อสู้แบบธรรมดา On the contrary, if somebody just remembers in the morning the narration of the fight between Lord Krishna and Lord Shiva, and if they take pleasure in the victory of Lord Krishna, then he will never experience defeat anywhere in his struggle for life. แต่ท่านก็บอกว่าหากผู้ใดสามารถจดจำเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างองค์พระขวานแล้วก็พระศิวะเนี่ยพระศิวะนี้ในตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีความสุขแล้วกฤษณะเนี่ยจะทรงแล้วเขาเนี่ยจะได้รับชัยชนะแล้วก็จะไม่ประสบกับความประชัยไม่ว่าที่ใดในการดิ้นรนต่อสู้ในชีวิต So this pastime of Bāṇāsura fighting with Krishna and later being saved by the grace of Lord Shiva shows us the statement of the Bhagavad Gita. ว่าเรื่องราวการต่อสู้ของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยผู้ได้กล่าวถึงพระกรุณาธิคุณของพระศิวะที่มีต่อบานาสุระแล้วก็ได้ยืนยันบทความนี้เนี่ยไว้ในภควคีตามกัน In the Bhagavad Gita it says that the worshippers of demigods cannot get any benediction without being sanctioned by the Supreme Lord Krishna. ได้ยืนยันไว้ว่าบุคคลที่บูชาเหล่าเทวดาเนี่ยจะไม่ได้รับพรใดโดยที่องค์พระขวานกฤษณะเนี่ยทรงไม่ได้อนุญาต So just like in this pastime, Bāṇāsura was a great devotee of Lord Shiva. เหมือนกันในลีลานี้เนี่ยบานาสุระเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ของพระศิวะ So when Lord Krishna was going to kill Bāṇāsura, at that time Lord Shiva was not able to save him. แล้วก็ตอนที่กฤษณะเนี่ยจะทรงสังหารบานาสุระแล้วเนี่ยพระศิวะไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ But Lord Shiva appeared to Krishna to save his devotee. แต่ว่าพระศิวะเนี่ยทรงปรากฏ
ที่นั่นเพื่อที่จะช่วยสาวก Lord Shiva appealed, he begged Krishna, don't kill my devotee. พระศิวะเนี่ยทรงปรากฏแล้วก็ขอพรขอร้องคริชนาบอกว่าอย่าสังหารสาวกของข้าเลย And this was agreed by Lord Krishna, he agreed. เนี่ยคริชนาเนี่ยก็ทรงเห็นด้วยเช่นนี้ So this is the mercy of Lord Krishna. อันนี้เนี่ยเป็นพระเมตตาของคริชนา So it's described in Bhagavad Gita with the words Mayeva Vihitan Hitan. อันนี้ได้กล่าวในพระคัมภีร์ตาไว้เหมือนกับที่คำที่ได้ตรัสไว้ว่ามาเววะ Mayeva Vihitan Hitan. มาเอวะวิหิตันวิตาน This means that without the sanction of the Supreme Lord, no demigod can give any benediction to the people who worship him. ตรงนี้เนี่ยซึ่งแปลว่าปราศจากการอนุญาตขององค์พระขวานแล้วไม่มีเหล่าเทวดาองค์ใดสามารถให้พรแด่ผู้บูชาตนได้ So this is the end of the 63rd chapter of Krishna. Lord Krishna fights with Bāṇāsura. อันนี้เนี่ยก็เป็นบทที่จบไปแล้วนะเกี่ยวกับบทที่63ที่พระองค์เจ้ากฤษณาเนี่ยก็ทรงได้ต่อสู้กับมารที่ชื่อว่าบานาสุระ Okay, we'll begin chapter 64, the story of King Nriga. แล้วเราก็จะอ่านกันต่อเรื่องราวของกษัตริย์มริกา Nriga is a great king who gave a lot of charity. มริกาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ให้ทานเยอะมาก Okay, so chapter begins. Once the family members of Lord Krishna, namely Samba, and Prajumna, Charu, Bhanu, and Gada, all princes of the Yadu dynasty, went for a long picnic in the forest near Dwarka. กาลครั้งหนึ่งสมาชิกในราชวงศ์ขององค์กฤษณาเช่นซาบาประดุมนาราชารุบานูและจาการวมทางเจ้าชายทั้งหลายแห่งราชวงศ์ยาดูไปพักผ่อนกันในป่าใกล้ดวารกะ So because they were thirsty, they tried to find out where water was available in the forest. เพราะพวกเขาเนี่ยมีความหิวน้ำมีความกระหายก็เลยจะไปนั่งหาว่าจะหาที่ได้ยังไงจะหาน้ำได้ยังไง So when they approached a well, they found that not water in the well, but within the well there was a wonderful living entity. It was a big lizard. แต่ว่าแล้วก็ในขณะที่เขาหาอยู่เนี่ยปรากฏเราก็จะเจอบ่ออันหนึ่งแต่ว่าในบ่อนั้นเนี่ยจะไม่ได้เจอน้ำแต่ว่าเจอจิ้งจกตัวหนึ่งที่สวยมาก So everyone was astonished to see this amazing creature in the bottom of the well. แล้วทุกคนเนี่ยก็สงสัยว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยมันมาอยู่ในตรงนี้ได้ So they knew that the animal was trapped in the bottom of the well, couldn't escape by its own effort. แล้วก็ว่ารู้ว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยโดนไปขังตรงนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้เองด้วยตัวเขา So they tried to help the lizard to get out of the well, but they couldn't do it. แล้วก็ช่วยจิ้งจกนี้ให้ออกมาจากอันนี้แต่ว่าทำไม่ได้ They tried many different ways, but they were not able to get the lizard out. พยายามหลายวิธีมากแต่ก็ทำให้จิ้งจกเนี้ยออกมาไม่ได้ So that night they returned home
And they told Lord Krishna the story about the creature in the well. แล้วเขาก็บอกกฤษณะเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟัง So Lord Krishna, he is the friend of everyone. So he knew about the problem. กฤษณะทรงเป็นเพื่อนของทุกคนเขาจะทรงรู้ถึงปัญหา So when his sons came home and they were talking to Lord Krishna and telling about the animal, then Lord Krishna decided he should go to the well and get the creature out from the well. แล้วก็พอทุกคนบอกกฤษณะแบบนี้กฤษณะก็รู้สึกว่าโอเคพระองค์เนี่ยควรที่จะเดินทางไปแล้วก็ช่วยจิ้งจอกนี้ให้ออกมาจากบ่อน้ำนั้นให้ได้ So Krishna went there and he put his left hand into the well. แล้วกฤษณะไปที่นั่นแล้วก็ใช้มือซ้ายของพระองค์เนี่ยเข้าไปในบ่อน้ำนั้น And his hand touched the lizard in the bottom of the well. And as soon as Lord Krishna touched it with his hand, the lizard gave up its lizard body and it took the form of a beautiful demigod. แล้วหลังจากที่กฤษณะสัมผัสไปที่ตัวเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเป็นเปลี่ยนร่างจากจิ้งจอกเนี่ยกลายเป็นเทวดาที่สง่างาม And they could understand that he was an inhabitant of the heavenly planets. แล้วพวกเขาก็เข้าใจกันว่าความจริงแล้วนะท่านเป็นสมาชิกของเทวดาของโลกวัฏ He was glittering like gold. มีพระกายเนี่ยเป็นเพชรเหมือนกับทองคำ And he was decorated with nice cloth. แล้วก็ใส่ชุดเครื่องอาภรณ์ที่สวยงามมาก And he had many valuable ornaments around his neck. แล้วก็มีเครื่องประดับที่คอเนี่ยที่สวยงามมาก Okay, we'll stop there. โอเคก็จบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะคะใครมีถามยาวๆเลย first question from Sarapunima Mataji Guru Maharaj Hare Krishna Guru Maharaj Dandava Pranam Guru Maharaj the Bāṇāsura, he know that he never win Lord Krishna because Lord Krishna is Supreme Personality of Godhead. But why he fight with Lord Krishna, Guru Maharaj? Yes, the reason why Bāṇāsura fights with Lord Krishna was because Lord Krishna came there with his army to fight him. Because he had arrested Lord Krishna's grandson, Aniruddha. Because Aniruddha had had a love affair with his daughter, Usha. And Usha wasn't married. She was a young girl, a young woman. And Aniruddha had had a love affair with her. And then when the father saw Aniruddha, that he was living in his palace secretly and living with his daughter, then Bāṇāsura arrested him and he put him in the prison. So then Lord Krishna heard what had happened. So then Lord Krishna came with his army. He came to challenge that, you've got my grandson there. You have to let him go, and you have to let him go with your daughter. He's already married, he's as good as married to your daughter, so you better send your daughter along with Aniruddha, and I'll take them with me to Dwarka. ก็ตอนแรกเลยเนี่ยที่คุณพ่อเนี่ยก็จะเห็นลูกสาวอานิรุตเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็เลยจะรู้สึกยังไงเขาก็ไม่พอใจเขาก็เลยจะต้องการที่จะทำสงครามแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็เลยบอกว่าหรือว่าเดี๋ยวข้าเธอก็เอาลูกสาวของเธอไปแล้วก็เดี๋ยวข้าจะเอาอานิรุตไปแต่พ่อก็ไม่เห็นด้วยกับความ
ความคิดเช่นนั้น And this Bāṇāsura, he's a demon. He's very passionate. He always wants to fight people. He was always looking for somebody to give him a good fight. He could never find somebody to give him a good fight. แล้วบานาสุระเนี่ยคืออยากจะต่อสู้อยู่เสมออยากจะต่อสู้อยู่เสมอแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยต่อสู้เก่งเลยเขาก็เลยมีความแบบว่าอยากจะต่อสู้อยู่เสมอ So when Lord Krishna comes with his army, then Bāṇāsura is happy. He thinks, now we'll have a good fight. แล้วก็เขาเนี่ยบอกว่าแล้วเขาก็มีกองทัพทหารเยอะมากแล้วก็อยากจะบอกว่าอยากจะต่อสู้อย่างดี And Bāṇāsura's got Lord Shiva there to protect him also. แล้วก็บานาสุระเนี่ยก็อยากจะได้รับความเขาก็ได้รับความปกป้องเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ And Lord Shiva's got his two sons, Ganesh and Kartikeya, there to help him. And they've got so many demon friends, they're all on their side. So it's a, a big fight. แล้วเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากก็มีคนที่มีพระศิวะอยู่ฝั่งตรงข้ามมีพวกเขาแล้วก็ต่อสู้กันแบบยิ่งใหญ่มาก So that's why they're having a fight. เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการต่อสู้กัน Can you understand? Yes, nurse. Thank you. Next question from Vishnu Priya Mataji. Hare Krishna, Dhanava Pranam, please accept my humble obeisances. According to syllable ban. อาจารย์แปลให้พี่หน่อยนะคะพี่หนุ่มบอกพี่คิดว่าการที่กฤษณาเหมือนไม่ฆ่าบานาสุราค่ะเป็นเพราะว่าปกป้องเพราะว่าบานาสุราเป็นญาติกับปรามหาราชนะก็เหมือนว่าที่เราเคยได้ยินมันกับว่าเหมือนกฤษณาจะปกป้องสาวกของพระองค์ใน21ชั่วโคตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่ว่า21ชั่วโคตรเป็นยังไงอยากให้คุณมหาราชอธิบายให้ฟังหน่อยอะค่ะ Her question is the reason that we have mentioned here that it had mentioned here that Bāṇāsura was not killed by Krishna because Krishna gave word to Prahlad Maharaj that his 21 generation will not be killed like that, Maharaj. So she didn't really understand the generation. If one pure devotee, then there how many generation will be protected. So how does it work? Yes, just because one person, if there's just one person who's a pure devotee, like Prahlad Maharaj is a very pure devotee, great devotee. So because he's in that family, so all of his forefathers for 21 generations, they all get delivered. That means his father and his father's father and his father's father's father. That's these different generations, up 21 times. ก็คือ21เนี่ยก็หมายถึงแบบว่ารุ่นต่อไปเรื่อยๆคือคุณพ่อของคุณพ่อของคุณพ่อแบบนี้ไปข้างบนอย่างเงี้ยค่ะเพราะปรมาราชเป็นสาวกที่บริสุทธิ์มากคุณพ่อของปรมาราชคุณพ่อของคุณปรมาราชอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ Okay, any other questions there? Yes, Maharaj. Vaishnavi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I was thinking why Shiva didn't leave it to Krishna's desire to kill or save Bāṇāsura. Anyway, he tried his best to protect Bāṇāsura. Still, he appealed to Krishna that please protect my devotee. Yes, so what? Yeah.
my question is, Guru Maharaj, why Lord Shiva has to appeal to Krishna to protect Bāṇāsura? Because usually we leave it to Krishna's desire to protect or kill. Yes, well, Bāṇāsura is the devotee of Shiva, and Shiva's there, so he prays for the Lord Shiva, Lord Krishna not to kill him. Usually Krishna kills the demons, right? Yeah, yes, Guru But- Maharaj. but It's it- good for him, right? I was thinking, even Huh? if Krishna kills. Even if Krishna kills, then it's good for Bāṇāsura, right, Guru Maharaj? Yes, but Lord Shiva, somehow you see Bāṇāsura is already there with Lord Shiva, they're associating together. So, Yeah. so if he kills him, then they lose the connection. But Yeah. Lord Krishna gave the benediction that Bāṇāsura wouldn't suffer old age and disease and death, that he would he'd live forever. He'd be Yeah. free of death, you know. Live forever till the end of the Kali Yuga, something like yeah, that. till the end of the creation, yeah. Creation, yes, yes, Guru Maharaj. Yeah, now I understand, yes. You said 21 generations delivered, which means like they will, is it like they are going back to Godhead or they are getting the opportunity of devotional service? What does it mean, Guru Maharaj? Well, I think it means they get the opportunity for devotional service. Service, yeah. I don't think you get back to Godhead so easily. Yeah. Yes. But And Shiva tells, he acts as, sorry Guru Maharaj. Yeah. what? Shiva tells, he acts as your ego. I act as your ego. Yes. Yeah, Lord Shiva is the false Yeah. ego. Lord Shiva is the master of false ego. And if we want to get rid of false ego, we have to pray to Lord Shiva. Okay. Oh, not Krishna's ego. Huh? No. It's, sorry Guru Maharaj. It's not Krishna's ego. I thought I act as your ego. I thought it's Krishna's ego. No, not Krishna's ego. Did it say your ego? Yes. Yeah. Guru Maharaj, I have written it like that. I act as your ego. Maybe I checked again. I'll have to check that again. I don't think it said your ego. Okay. Yeah, it's in the beginning, Guru Maharaj. Yeah, sorry. where we began, right, yeah. Where is it? It's at the end, Guru Maharaj, found out. At the end, last of this paragraph. Yeah. As far as I am concerned, I act as your ego. I act as your ego. Yeah, here. Yeah, no. The previous page, Guru Maharaj. Oh, the previous page, yeah? Yeah, previous page. Yeah, the ocean is your abdomen, just before the sentence. Oh. The end, you have to come to the end of that para. Sorry, Guru Maharaj. But, is it here? No, this para. Previously you were in this para, the previous para. Lord Shiva said, for the first para, my dear Lord, in that end of that. 1074, that page, Guru Maharaj. Okay, yeah. And only... yeah, the heavenly planets and like that. The ocean is your abdomen and what? And then, Ocean, yeah. And then the impersonal feature is supreme body, fire. But No. Guru Maharaj, we missed it. I missed We it? missed it. Yes. Yes. The heavenly planets are your head, and the directions are your ears. As far as I am concerned, I act as your ego. Oh,
Oh. Okay, I act as your ego, right at the bottom here, yeah. As far as I am concerned, I act as your ego. Well, Lord Krishna is describing the impersonal feature, right? Lord Shiva is rather describing the impersonal feature of Krishna. So this is the impersonal aspect of the Supreme, which is everything in the material world. The impersonal feature. Yeah, yes. Where, if you look at the beginning, he said, one who does not know you considers the impersonal Brahmajyoti to be the ultimate supreme absolute truth. Without knowledge that you exist beyond your spiritual effulgence in your, my dear Lord, you are therefore called Parabrahman. Saintly persons who have completely cleared their hearts of all material contamination can realize your transcendental form, although you're all-pervading, like the sky. Only the devotees can realize you. No one else in the impersonal conception of the supreme existence, the sky. You see what's being described in the impersonal conception of your supreme existence. The skies, and then they explain like that. And Lord Shiva says that I am your ego, I act as your ego. So Lord Shiva is he's the controller of the false ego. Okay, it's the same as the false ego. Yeah. Impersonal, yes. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Yeah, okay. We have to take shelter of Lord Shiva to overcome the false ego. False ego, yes. Lord Shiva and Sankarshan, they're in charge of the false ego. If you look in the third canto of Srimad Bhagavatam, Lord Kapila Dev's teaching described like that, how the false ego is a manifestation from Lord Shiva. Yes, Guru Maharaj. False ego means I am the body, I am the controller, like that. Yes, it's coming from Lord Shiva. Shiva. This false ego, you see? There's the false ego and there's the true ego. The true ego is to understand I'm the servant of Krishna, but there's the false ego to understand, to think I'm the body and we want to enjoy the senses. We're thinking this belongs to me, I'm the proprietor. This is all false ego. And this is due to Lord Shiva. Lord Shiva is actually in charge of this false ego. So you want to get rid of the false ego, we have to take shelter of Lord Shiva. Yeah. Yes, Guru Maharaj. But we are not praying to Shiva, right, Guru Maharaj? No, we pray to Lord Krishna. Yeah. And by praying to Lord Krishna, then we get the blessings of Lord Shiva. Shiva. Some devotees do pray to Lord Shiva. Because Lord Shiva is a Vaishnava, right? Lord Shiva is a Vaishnava. And so you can pray to Lord Shiva to help you to get rid of false ego. You can, but you can also simply pray to Lord Krishna and you can achieve everything by worshipping Lord Krishna. I understand now. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Next question from Yuvati Satim. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, there are a lot of negative persons who worshipped Lord Shiva and Lord Brahma, but there are no negative persons who worshipped Lord Krishna. I think they could try to cheat Lord Krishna, but they didn't do it. They preferred
cheat Lord Brahma and Lord Shiva. Why is it so, Guru Maharaj? Well, one reason is that because the demons, they're more inclined to worship Lord Shiva and Lord Brahma rather than Lord Krishna, because Lord Krishna is more difficult to please. You want something from Lord Krishna, it's more difficult to satisfy Lord Krishna. Lord Krishna will consider, is this actually good for the person or not? But demons like Lord Shiva and Lord Brahma, they're easier pleased. And they don't consider so much. They don't consider about what the person's asking for. They just fulfill the desires of people. So they give their blessings very easily. We say Lord Shiva is easily pleased, but he's also easily angered. So the demons anyway, they're fond of worshipping Lord Shiva because they approach him to get material blessings. คำถามของมันดีนะคะก็ถามว่าพระศิวะเนี่ยทรงทำไมเขาถึงบูชาพระศิวะก็รู้ว่าพรสุดท้ายก็ได้จากพระกฤษณาอยู่ดีอะไรเสด็จกุรุมาก็ถามว่าหลักการของบุคคลเวลาบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยก็เพราะว่าเขาจะเราเทวดาจะพึงพอพระทัยได้ง่ายกว่าแล้วก็จะให้ง่ายกว่าอย่างกฤษณะเนี่ยท่านจะดูก่อนว่าทำให้มันผลดีกับเวลาเราให้พรมันผลดีกับตัวเขาจริงๆหรือเปล่าไม่งั้นท่านก็จะไม่ได้ประทานพรนั้นให้ Yes, thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Some people are more attracted. They're more attracted to Lord Shiva. When they see Lord Shiva with matted locks and skulls around his neck and ashes on his body and naked, they think he's more spiritual than Krishna. แต่บางคนเนี่ยก็คิดว่าพระศิวะเนี่ยศักดิ์สิทธิ์กว่าคือท่านแบบว่ามีเท่าฐานทั่วทั้งตัวแล้วก็ทรงไม่ได้นุ่งผ้าอะไรเยอะแยะมากมายก็เลยคิดว่าท่านเนี่ยมีความสมถะกว่าคริชนาบางคนจะคิดแบบนั้น They see Krishna, you know, he just looks like an ordinary person, you know, and he's just peacock feather playing on a flute, you know, just like a village boy. So people don't feel so, not everyone feels so attracted to him. Not everyone can appreciate the beauty and the transcendental qualities of Krishna. ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชมเกี่ยวกับคุณสมบัติทิพย์ของคริชนา But they see Brahma, Brahma's got 4 heads, and he's sitting on a lotus flower, you know. He appears more transcendental to ordinary people's vision. They think like that. They think that Brahma's more attractive, more powerful, or Lord Shiva is more powerful than Krishna. สำหรับบางคนก็จะคิดว่าพระพรหมเนี่ยมีเสน่ห์มากกว่าพระกฤษณาหรือว่าพระศิวะมีเสน่ห์มากกว่าพระกฤษณา So the less intelligent people, they're attracted like that. อาจารย์บุคคลผู้ด้อยปัญญาเนี่ยก็จะมีความสนใจแบบนั้น Okay, any other questions? No more Bāṇāsura. Okay, so we will stop there tonight. แล้วก็จะหยุดแค่นี้นะคะ So we thank Archana for her translation. Thank all the devotees for listening and participating. And we'll see you tomorrow night. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Good.